Иван Яковлев проспектӗнчи ҫула юсама палӑртаҫҫӗ. Ҫапла майпа хулаҫум автовокзалӗнчен пуҫласа тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи ункӑ таран вӑл йӑлт ҫӗнелмелле. Строительсем ӗҫсене 35 пин тӑваткал метр лаптӑкра пурнӑҫлӗҫ. Ӑна валли ҫур миллиард укҫа кирлӗ. План тӑрӑх, кӑҫалхи суту-илӳ кӑҫалах суту-илӳпе курав центрӗ патӗнче ҫӗр айӗпе каҫӑ тума тытӑнмалла. Унӑн сарлакӑшӗ ултӑ метр ҫурӑ, ҫӳллӗшӗ икӗ метр ҫурӑ. Ҫул та, ункӑ та хальхинчен сарлакарах пулӗ. Мир тата Иван Яковлев проспекчӗсем хӗресленнӗ вырӑнта ункӑ хута кайӗ. Ҫавна май ҫул ҫӳрев самай ҫӑмӑлланмалла. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансем халӗ кашни кунах пӑкӑра ларса нушаланаҫҫӗ. Ҫынсем палӑртнӑ вырӑна кая юлса ҫитеҫҫӗ. Хула администрацийӗ ҫакна шута илсе ҫула сарма шутланӑ та. Юсав ӗҫӗсене пула Иван Яковлев проспектне вӑхӑтлӑха хупӗҫ. Общество транспорчӗ хӑйӗн маршручӗпех ҫӳрӗ. Ытти машинӑсен вара урӑх ҫул суйлама тивӗ. Ҫула 2014 ҫулхи октябрь уйӑхӗнче хута ямалла.